Maleifua mai Samoa. Maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, aso 30 o Ianuari 2025. Faafetai tele lava i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai ai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau susuga i le faafeagaiga i le Maota Samoa, viiga o le Atua, Reverend Esau Aso Raviena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Soliga Sol Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua. Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le Tina Malolo Manumalo ia Julia Moli. Le Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua ia Jacinta. Pastor Ainuu Muliagavi Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Matua Malolo Manumalo, Reverend Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko, Pastor Moana Tulolo, Kapeteni Poloka Ivao ma le faletua ia Petala. Paia o Aiga ma Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio o Faatui Tootoo Faleula Laonamotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Maleifua mai o le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele i Samoa i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, fomai o le Tulafono, fomai o le polokiki, ae o le fomai foi o le tamaoaiga. Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Lolofia Galumalemana Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua ia Jillian. Momoli le faamalo mo le usuia o le fono i le aso ananafi, aemaise o lenei vaiaso. Faamalo le alofa ia Samoa ma le atunuu. Polofesa o le Tofa Manino, ae o le fomai foi o le tamaoaiga. Le Afioga i le Komiti Tumau a le Ekalesia Metotisi, le Susuga i le Failauga Faamaoni o le Talalelei, ae o le faiaoga sinia o le tatou Iunivesite i Samoa, Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le faletua ia Rosemary, le faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai i lenei taeao fou lau Afioga le Sao Leota Suatele, Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Biffem Tufele. Superhero o le tatou polokalame, le Afioga i le Alii Faipule, Tofa Lealailepule, le Afioga foi ia Fepuleai Matafeo Tupuola Tuuaupepe Lealailemanua, Lealaileauloto Rimoni Aiafi ma le faletua ia Sharon. Malo lava lau Afioga i le Alii Faipule mo le usuia o le fono i le aso ananafi aemaise foi lenei vaiaso atoa. Polofesa o le Soifua Maloloina, Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Takena Seri ma le faletua. Malo tautua atunuu. Maleifua mai o nai tatou sponsor le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo mai Hawaii. Good morning, baby. Ia, aemaise le Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly ma le nofo a alo i Sini. Good morning, Molly. Susuga ia Felisa Fiusenio Tautolo ma le faletua ia Maria ma le nofo a alo mai Sini. Manuia le Atua i lenei taeao fou Maria, faamanuia le Atua i le pisinisi. Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa ma le nofo a alo mai Melepone, aemaise foi le susuga ia Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina ma le nofo a alo. Good morning. Le maleifua mai o nai tama ma tina matutua, le ao sinasina a si o tatou atunuu aemaise o tupu ma ee o Samoa, Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, malo le soifua manuia. Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning. Talofa Telesia Sekolasi Tikatoo, malo tatalo Telesia. Aolele Matapula, Seumalo Fereti Fuga, good morning Seumalo. Asovale Faalava Au Tiotio i Nuuese Paula Banks, Faasutusa Faaefili Pepe Siitia Epa, Lesina Leavai, Maria Akiau, Tuala Maria Blake Lock, Galuafi Saufo'i Maluloto Matagi Vila Uano, Logologo i Pule Peleti To'iloa Leifi Faaiu Faamau, Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva po o a mai oulua Evo ma Foketi. Ia aemaise le tina matua ia Rosalia Mupopo Mila, mafuta mai Aukilani, Niu Sila. Good morning Rosalia. Fei Leu, mafuta mai Campbelltown, ia aemaise le tina matua ia Telesia Sanele Afoa, mafuta mai Moamoa i i Apia. Malo le soifua manuia Telesia. Faafetai foi ia te outou tina matutua o le tatou polokalame, le lagolago malosi i lenei polokalame, ia aemaise foi tou lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai Puipuia ia Tauatagata. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma Mata'u, good morning. Gafapula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, le susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo. Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, good morning Teo, o fea lea ua e i ai i lenei taimi? Nei taimi o le taeao lau Afioga Teo, ia aemaise foi Seuamuli Tuipoloa ma le faletua ia Tooa Mataio, Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Leifi Ioane Tuumatavaga Upu a Atua Tavaga ma le faletua ia Sunema, Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu, Faletagoai Farani Swan ma Feaotaito Pupu i Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, Lemusu Gauta Brown ma Tina, Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Papalii Tele, Muagututia Punaolo Tago ma le faletua, Fatialofa Povi ma Seiuli Faleula Fatialofa, Tuala Tauuma le lua Alesio Mulipola, Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess, Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina, good morning Celestina, Tuau Pepe Iosefa Setema ma Koleti, Sione Haitang, Tauetia Taafuasua ma Roini, Sua Pentito, po o a mai oe tama matua Sua, manuia lou taeao. RJS, Stevie Upati le Lomiga, mai Tovi Filemoni ma le faletua, King Solomona Solomona, Vita Smith, Taufaiula Mekingi le Aupepe, Lome Lome, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma Faafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa, Tapuai Kuka, le faletua ma le aiga alii, good morning Tupai o le Vaililigi, Manusina Setefano Toleafoa, ma le afioga ia Mataia Tiosa Faatonu Niumata, malo le soifua manuia. Maumau Salafa, good morning. Onosai Tufaanatu, onosai, po o a mai oe le tina. Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Selina Aling Nahil, Kolokita Tuala, Maria Sione Tusa, Onsi Faalogo Lelei, Veronica Asamiu, Bretonia Salele, Mulipola Mose ma Maria Olai, Fonoimoana Lagaia Pelesauma, le susuga ia a le fetalaiga i le Falefitu, lau Tofa Lapa Kolisi Leota ma le tausi, good morning. Toesulusulu Gaugatao Matielive ma Faaumu, Lucy Pautalo Seualuga ma maliu mai, Lucy po o a mai lou soifua maloloina. Tauafesili Amituanai ma Lisi, Tupuola Berenice Anau ma le faletua, Levave ma Monica Pale Smith, Afa ma Lau Brown, Vaea ma Janet Langshu, Amata Fai a Vito Iosefo ma Susana, good morning Amata Fafai, Misa Laau ma Situila, Moto Sagele Toetu ma Anastasia, Piuiva, good morning, Lofi Posia Moapeilua ma Rosita, Robert Peterson, Faumuina Pouesi Tagiilima ma Dania, Niumalekaume Valoia Pasui Mulivai ma le tausi, Talaiga ia Lefau Vaotuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, Joseph Meafua ma le faletua ia Tina, good morning Tina. Fautua lelei Osia Savila ma Jenny, Taateofa Tialofa, Vaina le afioga ia Unasa Vainalepa Kay Jelson Kuka ma le faletua, good morning Vainalepa. Mainuu mai Nuuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua Papa Sama, afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile. Masoeloloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, good morning Lita. Fetalaiga i le Falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei, Tofilau ma le faletua Le Auanai ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila, Tuu Le Autalili, good morning, Sua Filikari ma Uliuli Tavai, Namulauulu ma le afioga ia Tauaaletoa Pelepesite Tamasone, Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa ia Feta, Leata Auelua Tavale, good morning Faletui, Aumua Pita Le Aututu Manuleleua, Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, good morning. Manuia lenei taeao lau susuga Olomanu Usini ma le faletua Duane Sooalo Tiatia, malo le soifua maua lenei taeao fou. Si matou Ekalesia i Rooty Hill, Katoliko i Rooty Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, aemaise le fetalaiga i le Taulauniu ia Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Iteta Mausu, good morning. Ia aemaise le tapuaiga a le Sao, le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafea Maalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Ia manuia faiva ma tiute i lenei aso i lau Afioga i le Sao Taumanupepe, ia aemaise le tapuaiga i le fetalaiga ia Samau Leatigaagaeono Solitamalii Timani Samau, ia ma my best aemaise le tausi aulelei ia Manaia ma le aiga alii. Good morning Samau Manaia. Ia manuia lava lenei aso i tiute ma faiva e feagai ai. Faamanuia foi i le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. Faafetai foi lagolago malosi mai le polokalame a le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Mafuta mai o le matou autusitusi i luga o api o foliga, ia aemaise foi ia le tatou YouTube. Faafetai lava ia te outou le mafuta mai. Faafetai foi le fiafia e avea lenei polokalame matou ata faasolo. E i ai nai isi o aiga ua alafai mai foi i faanoanoaga i lenei taeao ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti ua afea ai foi nai aiga. Ia ua iloa foi tatou ua takitei lava lau faalogo atu faapea mai, ia, o lea ua falelauasi Pai ma Lafai, Pai, ia ae le iloa. Ia ae avea lenei avanoa e momoli atu ai foi faamaisega i nai aiga faavauvau, ia tau ia ina ia tafiesea e le Atua faanoanoaga o lo o feagai ai pea ma outou, ia ona o le pele ma mamae, ia o nai aiga ua toesea ona o le faigamalaga a le maliu ma le oti. Maua foi ni outou finagalo lelei aua toe aso o nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Ia e le pei o tatou i Samoa a maliu loa se isi, ia e iloa uma lava aua foi e ta ma le logo e faailoa mai ai le maliu. Ia, o le mea loa ua maua le tagata ua maliu, ia ona pasi loa lea i le uaea mosooi foi lea o le tuutuugutu. Ia, o Pai ma Lafai ua ai, o Pai lea ua maliu, o Pai lea, ia ae le pei o tatou i inei. Ia ae malo lava le onosai. Eli Tau, good morning. Aemaise foi ia le fetalaiga ia Taua Fesili, lea foi mafuta mai, malo lava le soifua manuia, Taua. Ia aemaise a Shelter Fred, lea foi mafuta mai lenei taeao, ia faamanuia atu le Atua. Edward Fati, good morning. Heni Welese, malo soifua maua. Angela Masoe, mafuta mai i Melepone, malo soifua maua lenei taeao fou. Aemaise le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moores, faafetai lava mo faamanuiaga aemaise foi faafeiloai mai, ia ma le tapuaiga manuia foi lou aso. Ia aemaise la le faletua ia Maugamu, lea foi ua mafuta mai lenei taeao. Good morning Maugamu, manuia lou aso. Losa Carmen, lea foi mafuta mai i lenei taeao fou. Good morning Rosa. Ia aemaise le faletua ia Doreen Misa, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, manuia lava lenei taeao Doreen. Amata Fai Avito, Iosefo Avito, mafuta mai foi Aukilani, Niu Sila, manuia lou aso Amata Fai. Ama Semaia, Ama Semanaia, ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ama manuia lou aso. Tunumafono Falemalu Asoao, malo soifua maua, mafuta mai Aukilani, viia le Atua. Toa Mataio, mafuta mai Kuiniselani, good morning, manuia le aso o lua ma si toeaina. John KB Toleafoa, mafuta mai Magele i Aukilani, manuia lava lou aso John KB. JTT, malo soifua manuia i lenei taeao fou, manuia lou aso le afioga i le faletua ia Faaumu Tali Elive, mafuta mai i Kuiniselani, faafetai faafeiloai mai, faafetai foi mo faamanuiaga aemaise le tapuaiga, ia alofa tele atu foi le afioga ia Toesulusulu, manuia le lua aso. Afioga ia Taulapapa Trish Lemusu Leota, lea foi mafuta mai. Le iloa po o fia lea e mafuta mai le sister lea, po o Aukilani Niu Sila, po o Melepone, ia faamanuia atu le Atua lenei taeao. Manuia lou aso uso, aemaise foi ia Mereisia Aveau, malo lava le mafuta mai i lenei foi taeao fou. Faamanuia atu le Atua i lenei taeao. Dan Tito, ia, misi atu lava oe, ia, mafuta mai Manukau i Aukilani, manuia lenei taeao Dan, lau fetalaiga Moemalo, ia, alofa tele atu oe ma le nofo a alo. Seuia Masela, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Le viiga lea o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai i lenei taeao fou, tau amataina o le tatou polokalame. Ia, se taimi fesootai atu le tatou polofesa le soifua maloloina, ia, aua foi le tele o gasegase ia o lo o maua ai le uso lea ia Taulapapa Trish. Ua soona olioli nei lou loto ia Iesu. Ua ia faaola ia te au, ona he pese fou. Pese, pese, aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. O le tautotogo ae la au lou ola ua fai nei. Talu lona alofa ia te au, ua muʻa mea lelei. Pese, pese, aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. Ia tupu ola ola mai se pama ua toto. O Iesu lava le pogai, o lau amio fou. Pese, pese, aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. O e la leo laga nei atoa le atali. O lou le tofi e lelei, o lou mausali. Pese, pese, aleluia, o le la o lou agaga oe, agaga oe. Yes, we, faaola mai ua ou olioli ai. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le faafogafoga mai i lenei taeao fou. Lea mafuta mai foi ia Pati Augustino, good morning, mai Hastings, New Zealand. Ia, faamalo atu le mafuta mai lenei taeao fou. Manuia foi lou aso Pati. Teuila Maxi, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou. Aemaise foi Ami Ilagi Suoka, ia, malo soifua manuia i lenei taeao fou ia te outou. Se foi Melania Moana, Aiono Moala, malo soifua maua. Faletua ia Veronica Asamiu, mafuta mai i Melepone. Ia, good morning Veronica, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, o le mea lea ua i ai pe ua tau oso mai ea soka kale se, ia, toe alu foi ananafi i lau swim, ou alu e faalua ia faiga o exercise foi lele ia ese atu ai le kiga o tino ma i le faiga o le exercise, e alu faalua loa, ia toe fai atu ua na o le faalogo atu lava i le gapapa mai foi le leo, ia a ua le toe tiga. Pei o le alu muamua e fai lava si tiga, alu lona lua loa, ia lelei loa, ae alu faatolu loa, Ia ua ova atu loa ma le lelei, ou te le toe alu la, ua ou maalili lava ananafi i totonu o le vai. Ia, na o atu lea ananafi e totogi la i le card ia le swimming i i la ina ua uma le tatou polokalame, ia, mo outou uma ia e nonofo i inei i Mount Druitt, Penrith, ma le aai atoa nei e latalata i St Mary's. Ia, mo le fautuaga mo outou matua matutua, ia ma e o lo o gasegase pea, feagai ma gasegase o le tino, foi se taimi po o se aso foi e maua ai sou malosi, ia ona e savalivali lea i ai i le pool lena e te auau ai. E lua la ia pool, ia o le pool tele mo tagata foi ia malolosi ma le, ia ma le tamai pool la lena e fai ai faamalositino a tagata e gasegase, ia aemaise foi ia ia le aumatutua, le tama ma tina matutua ua matua le soifua, ia lena e te alu atu ai ma ua uma ai lava i totonu ia mea e fai ai lau faamalositino. Ua ou fealuai solo ma ou alu solo i Vaitaele, ia, o le Vaitaele pito sili lava lea na ou fiafia i ai, o i la i St Mary's. Ia, ae afai foi la e te le alu i St Mary's i i, ae te alu foi aua e tai $4, 50 sene pe a e alu e te auau i isi, i isi swim, i isi pool. A o le pool lea i St Mary's e faapitoa lava mo faamalositino o tagata matutua ma tagata mai. Ia, o isi la pool, tai $4, 50 sene. Sii nei la le 50 sene, ia la ua $5 le tele o isi pool. E te alu la ia i ina e te auau ai. Ia, ae manaomia la lou alu ma au, e i ai la tou momi na e fai ai au faamalositino, e te manaomia la lou alu ma oe. Ae a e alu la i le pool lea, e maua uma ai lava i ina ae totogi la lau, afai e te le penisiona e totogi lau $14 ma sene, afai e penisiona e totogi lau $10, e te faaaogaina uma lava ia latou mea fai faamalositino na, manaia ia. Afai la e le te alaala i inei i Penrith, i inei i le area lenei o Blacktown, ia o le pool manaia lava lea mo outou o e o lo o gasegase, aemaise le soifua matua, e te maua ai foi se faasiligamalosi. Aua o le mea lea ua i ai ia tatou ia gasegase ma le aumatutua, e manaomia le fofo i taimi uma, aso uma, aso uma, aso uma, e manaomia le faasolosolo o outou itutino uma i le faguu ma mea faapena. Ia fesoasoani ai loa la ma le alu i le pool, aua o taga uma lava e mafai ona e faia, e le mafai ona e faia i le fogaeleele, e te mafaia uma lava i totonu o le vai. Ia e faapena foi, a e tago e aso faapea le vai i ou lima, e te faalogo atu i le gapapa o tamatamalima aemaise foi soona o ponaivi o ou lima, gapapa manaia. Ia a e tago e fai faapea i le ea, ia e leai se uiga. Ae manaia le pool aua e pei e mamafa le vai, ia e te tago atu lava opo mai faapea ma fai ai au faamalositino e maua ai foi se isi faasiligamalosi nai lo le taoto nofo, taoto nofo, taoto nofo. Na o le tigaina lava i le tiga o le soifua matua o lo o feagai ai ma outou matua matutua. Ia ae mo outou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino i le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, so o se laoa, aemaise totonu o maota gasegase o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o le atunuu, i nai tama, tina, o uso, o tuagane aemaise lava i nai fanau pele. Talosia ia i le alofa o le Atua ia lagomaluina outou taotoga tiga i lenei taeao, ia maua le malosi ma le faamalologa mai le Atua e ala i togafitiga a alii ma tamaitai tausisoifua. Faapea foi musika o lenei ala ata o se faafiafia loto e aveese ai nisi tiga ma mafatiaga o le tino o lo o outou feagai ai. Ua ou manatua ai lava i lenei taeao le afioga foi ia Tauvao Siota, se tasi foi o tatou paaga ua fai i lagi lana folauga. E ita tele ia Tauvao Siota ae fai e se isi ia alofaaga ma asiasiga i maota gasegase. E manao lava Tauvao Siota e fai lava e au asiasiga ae talofa e ia Tauvao Siota ia po o Taatiti foi ia ua fai i lagi lana folauga. Ia talosia ia i le alofa o le Atua maua sona nofoaga i le Malo o le Atua. soifua matua o le mamalu o si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua. Ia amuia foi outou e ui lava ina soifua ma le tiga, ia a o lo o maua le avanoa tou te mafuta ai ma alo ma fanau, aemaise aiga, uo ma e masani. Faamanuia atu le Atua i le soifua matua o outou tama, tina, i lenei foi taeao fou, aemaise lava si ou tuagane pele i lou loto ma lou agaga ma lou mafaufau, le Afioga i le le Afioga i le Tui Faasisina, le Afioga i le Faasisina a le Malietoa Taulapapa, le Afioga foi i le Niututasi Aana, lau Susuga foi Leota le uluai alii tapunuu Luatua, ia talosia ia lou soifua matua, tiga o lo o lua feagai, ia maua pea le onosai e talitali ai foi tiga o le soifua matua o lo o feagai ai. Ia tele lava o le soifua sa galue ma le punouai, galue malosi, ia aua ia tausiga o le aiga, ia aemaise foi o matua, ia lea ua e oo ai foi o ia i le soifua matua, ia lea ua toe lalaga uma mai tiga o le taimi sa tui ai le tino, ia aua le tausiga o nai matua, aiga, ia aemaise foi si ou toalua ma le fanau o lo o ua mafuta nei i lenei vaitau. Alofa tele atu mo oe le tuagane, ae o le viiga lea i le Atua ua tapenaina e le tatou inisinia e momoli atu ai alofaaga i lenei taeao. Tagata ua ua oo mai le matelaina i le fia aai O ge faamai ma fui e mafa e le i masani ai Faailoga na e te talitonu ai Ua e faitotoa lona toe afio mai Liliu nei loa i le Atua Salamo ma e toe fo'i mai Lou uso e se i e vaai i le iuga ua oo mai Nei ele ai i le lao ai O mai tatou vaavaai I faailoga ua tutupu ai loa i lona toe afio mai Kerisiano mataala ma e sauniuni ai Faamalolosi aua le faavaivai Faamalolosi aua le faavaivai Faamalolosi aua le faavaivai Kerisiano mataala ma e sauniuni ai Faamalolosi aua le faavaivai Ua tele ua fai mai ua leai sou fiafia i ai O Iesu e leai se tasi na vaai i ai Na o ni tala fatu na o faalogo ai Me o se mea moni ua faaalia mai Ma ua iloa i le upu Salamo ma e toe fo'i mai Lou uso e se e vaai i le iuga ua oo mai Nei e tagi mai a ua e tuai O mai tatou vaavaai I faailoga ua tutupu e iloa i lona toe afio mai Kerisiano mataala ma e sauniuni ai Faamalolosi aua le faavaivai O mai tatou vaavaai I faailoga ua tutupu e iloa i lona toe afio mai Kerisiano mataala. Toe 16 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua e momoli atu ai alofaaga i le taotaomia ai le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota, i so o se laoa, aemaise lava totonu o maota gasegase. Soifua matua le mamalu o le atunuu i tama ma tina matutua, tapenaina e le susuga ia Pastor Manuia Samuelu mai Fasitootai. Ia ua fai i lagi le folauga a Pastor Manuia Samuelu, ia a o lo o soifua pea lona siufofoga, ia e viia ai le Atua, e faamanatu ai pea ana galuega sa faia a o soifua mai i lenei lalolagi. E faamalo atu mo outou ia faatoa taumafuta mai luga o le tatou api o foliga, faamalo lava le soifua manuia i lenei itula o le taeao. Lea foi ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia ae o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Roti Hill. Malo le soifua manuia i lenei itula o le taeao Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi manuia i lenei foi fou o le Atua i le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua, ia aemaise foi uso ma tuafafine e fiafia tatou te fetufaai i taeao taitasi. Ou te talitonu foi ai Nuuu o lea ua uma ona tua foi se matupalapala aua foi le aganuu masani, le faafeiloai foi le alofa ma le agalelei ia te i latou. E le avatua foi la se manatu mo mea na ou faatulou le afio o le Agaga Paia i lenei taeao matagofie. Faafetai Iesu, le loto ma le agaga i Nuuu i aso uma, aso uma lava e lagi ai pea ma faapena ona tatou mafaufau foi lea leaga upu foi na le ui lava na tele timuga e le magalo le sami, e faapena le olaga o lo tatou ola ai nei. Le a le tele o le tatou faafetai momoli i le Atua, e le taitai ona faatusatusalia i le alofa ma le agalelei o le Atua ia i tatou. Malo le soifua! Tau fai faamalo le soifua manuia i lenei taeao fou, aso lua 30 lenei o lenei masina, ia toe o le aso taeao faamaeaina foi lea o lenei masina tau amata o lenei tausaga. Ia ae viia lava le alofa o le Atua foi talosia ia misi ma ni mala faanatura afea ai si o tatou atunuu faapelepele o Samoa. E moni lava i nei atunuu tatou te nonofo ai, ia pe taulai lava le vaai agai Samoa i si o tatou atunuu pele, tele o mea e faaleagaina pe a oo ina afea i mala faalenatura. Ae manuia le malu taeao i lenei taeao. Faafetai lava Nuuu, faafetai foi mo le avanoa e faataunuuina ai foi lenei vaega taua, ia aua foi le nofo lelei ai le tatou savaliga tama ma tina, ia aua foi le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe. Ia, pei ona taua le aso lenei, le aso 30 masina muamua o le 2025. Lea ou te toe faafeiloai le afio o le Agaga Paia i lenei taeao i le maleifua mai le soifua maua ma le lagi mamaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau, ua maua mai le Tusi o Filipi, lona mataupu muamua, faitauina le 19 faagata mai i le 21. O le Filipi, lona mataupu muamua, faitauina le fuaiupu 19 faagata mai i le 21. O lea ou te olioli ai lava, auā ua ou iloa e ui lava i mea i lou laveaiina, ona o la outou faatoga ma le fesoasoani mai o le Agaga o Iesu Keriso, tusa ma lou faanaunau atu ma lou faamoemoe, ina ia ou lē mā i se mea e tasi, a ia ou matuā faamalosi faapei ona ou faia i le aunoa, faapea foi i nei ona pō, ina ia viia ai Keriso i lou tino i le ola po o le oti. Auā o lou ola o ia Keriso lea, a o lou oti o lou manuia lea. Faamanuia le Atua i Lana upu i lenei taeao. I le fuaiupu e 21, lea o le a tatou talanoa ai, aua o au o le ola o Keriso lea, o le oti o le manuia lea. Tele ina tatou faalogologo pea ia le tele o taimi, ia, pe afai foi e maliu se isi, Ia, tatou atu tatou faalogologo, o upu lava ia tatou te faalogologo ai. Upu la ia mai le aposetolo o Paulo, ia, o lo o aumai ai se feau taua mo i tatou, mo le tatou tapenaga a tatou ola ma soifua pea i lenei lalolagi o tatou ola ai. Aua o au, le ola o Keriso lea ia te au, o le oti o le manuia lea. Lona uiga o lou ola ua ia Keriso, a o le oti o lou manuia lea. Na le lua alaiga ae lua ni mea tetele lava la e tau mai ai tatou. E ao pea ona tatou manatuaina fesoasoani i le tatou savaliga. Ou te talitonu e toatele i tatou e fefefe i le oti ona o tulaga ia. O nisi ua matua galulue malosi i ni mea latou te maua e tuuina atu e fesoasoani mo a latou fanau mo le lumanai. Mafaufau finale i oo mai le oti ae faafefea nai fanau. O isi na lagona, o isi foi manatu, po o isi foi manatu tatou te mafaufau ua latou aumaia se olaga fifilemu mo a latou fanau pe a mavae atu i latou, pe a uma atu le lalolagi nei, pe uma atu foi lenei olaga. O nai manatu na ou te talitonu e toatele lava o i tatou o lo o mafuli ai o latou mafaufau. E fefefe i oo mai le oti, ae lea ua tilotilo le lumanai, le lumanai. Ia ona o lava lea galulue ia malosi ia fesoasoani nai fanau. O le a la sou manatu i ia ituaiga mafaufauga? Se mafaufauga lelei ea, po o se mafaufauga faalelelei pe faapiopio? Tatou agai i le Afioga Paia i le Atua, o le a se tali mai le Afioga Paia i le Atua? Aua o le fesili, ma ia mafaufauga, ia, e le faigofie. Ua faamanatu mai le Afioga Paia le Atua i tatou nei taeao le tusi o le Faataoto e 10 lona fuaiupu e 7 e faapea, faapea lona faauigaina, mo kerisiano e talitonu, o le oti e le o se oso taufaafefe i le pogisa, ae o le ulufale atu i le mamalu i se olaga fou. O le oti e le o se mea foi lea e te fefe ai, pe te tau faafefe, pe fefe foi lea i le pogisa. A o le oti e te ulufale atu i le mamalu i le olaga fou. Manaia le fesili, ae ese le taua o lona tali. Pei foliga mai o le tali muamua tatou te popole mo a tatou fanau. Ae le o le mea lena o lo o fai mai ai le tali a le Afioga Paia a le Atua. Tasi lea vaega e tatau ona tatou manatuaina, tatou nei o tagata talitonu i le Atua, o le oti e le o se taufaafefe, a o lou ulufale atu i le mamalu i se olaga fou. Ae mauaga le agaga lena, oh. O tuai ona oo mai le valaau a le Atua, pe afai ua e sauni ma e tapena. O le isi mea, na iloa e le aposetolo o Paulo o le upu moni ina ua ia faapea mai, fai mai le aposetolo ia Paulo, aua o au o le ola o Keriso lea, o le oti o le manuia lea, i le tatou tusi faitau i lenei taeao. O le mea moni lava, o le matautia ma le sauā o le oti, ua uma ona faatoilaloina e Iesu e ala i lona maliu ma lona toe tu. Mo'i. Uma na faia uma mea uma na e le tatou Alii Faaola. Pei lava o tagata ua liliu ese mai le agasala ma talia Keriso o le Alii Faaola. O le mea la lea, o le oti e le o se taunuuga sauā pe matautia, leai. O se isi manatu, se manu e le tuuaina e le Atua pe le aumaia e le Atua le faavavau i o tatou loto seiavagana ua i ai se ola e tala atu o le tuugamau. O mea ia ua uma ona tapena e le Atua. O fuafuaga mamao ia a le Atua. Tatou, na o le faalogologo ma matau ma savali. A tatou mafaufau loloto lava i le oti, o lo o faamatalaina mai ai ni manatu ma ni tulaga alofa. O lona uiga, a tatou mafaufau i le loloto o le oti, o lo o i ai ni manatunatuga loloto ma le alofa. O lo o faamatalaina ai e i tatou galuega ma mea na tatou faia i le olaga nei, aemaise lava ia tulaga ava ia ua tatou faia e mulimuli ai nai a tatou fanau. E ese le manaia. Le tatou te le galulue faafaigofie mo la, tatou te galulue a omai foi latou i savavali i tulaga ava ua uma ona tatou faia. O le mea la lea e tatau ai ona lelei mea tatou te faia i le olaga nei, e ola mai foi nai a tatou fanau ma faataitai ona savali i o tatou tulaga ava. Aua a leaga mea tatou te faia, e omai foi latou savavali, oka, faigata. Ae a lelei ma tatou faia ma tatou ola i le olaga nei, e omai foi latou tilotilo i ai ma savavali i ai. Tusa nei ua 2000+ tausaga talu ona afio mai Iesu mai le lagi i le lalolagi. Pe a tatou mafaufau, ua fai sina tele tausaga. Ua na o Iesu lava le tagata moni na asiasi mai le va nimonimo o le Atua na liu tino tagata. O le afio mai la o Iesu mai le lagi i lenei lalolagi, na suia uma ai mea uma na iloa e le tagata e uiga i le oti. Na afio mai loa Iesu, sui atoa ia mea. O le a? O le oti. Le oti le mea sa tatou fefefe ai, a lea ua tatou iloa nei, o le oti o lou ala lea i le Malo ma le mamalu o le olaga fou. Ia, tele o taimi tatou te o ai i le oti ma tatou faalogologo. Ia, ae manaia lenei taeao, ua aumai ai foi lenei foi taumafataga lelei mo tatou mafaufau, tatou tapenaga. Leai, ia tatou fiafia ua faamatalaina ia i tatou i lenei taeao. O le mea lea e ao ai ona tatou malamalama i le mataupu tau i le oti. Ia aua ne i o tatou feoti pogisa pe maliliu le malamalama. Le a taimi e valaau mai le Atua, lea tatou te malamalama lelei. O le fesili e matua sili ona taua, o fea e agai ai tatou pe a tatou feoti? Po o fea e taitaiina ai tatou e le oti pe a tatou feoti? O le fesili, e taua tele la le fesili lea. O le tali, e ao ona filifili lo tatou ola e faavavau a tatou ola ma soifua i lenei lalolagi. O le fesili la, e taua tele le tatou malamalama. Fai le tatou filifiliga. Tuai fai lelei lou filifiliga ae te le i tuua lenei lalolagi. A o le mea lea e tupu, e mumusu tagata e mafaufau i le ola e faavavau. Aisea? Aisea me mumusu ai mafaufau faapena? E pisi lava e aloese o latou mafaufau, aua e le fiafia i le taunuuga. O le isi tagata na te iloa lona taunuuga, ona musu ai lea mafaufau. Aua, e tatau ona tatou filifili, filifili nei lo tatou ola e faavavau, a o tatou ola ma soifua i le lalolagi nei. Na gofie le tagata ua tapena. Na gofie le tagata o lo o savali lelei, sao, ma na maua le Alii. Fifilemu lava, tapena. Aua la na te iloa lelei lona taunuuga. Ae na gofie le tagata tele le faaletonu o lo o i ai, e musu e mafaufau faapena. Ua tau mai foi e le Afioga Paia le Atua ia i tatou i lenei taeao, ia teuina o tatou oa i le lagi. O a uma mea e te galue ai, galue, teu i le lagi lou tamaoaiga, lou lelei. Tele o tatou lelei e le o teua i le lagi, la e teua i le va o le isi ma le isi. O tatou la, o tagata talitonu ma faatuatua i le Atua, ua uma ona seki uma o tatou taunuuga. Po o le tatou ola foi e faavavau, uma lena seki lelei. Lou ola e faavavau po o lou taunuuga i le ola e faavavau. Uma lena seki. Afai la e le o seki, ia fai loa le taimi lenei. Mafaufau i le taimi lenei. Aua, aua ne i e alofia. E taua. Ma e leai se isi e gaoia lou taunuuga. A uma ona seki lou taunuuga, e leai lava ma se isi e sau gaoi. Leai foi se isi e gaoia ou galuega lelei. Leai foi se isi e aveesea lou tofi e te alu ai i le Malo o le Atua, pe afai ua uma ona seki. Faafetai tama ma tina, faafetai uso ma tuafafine, fiafia tatou te fetufaai i le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao. Faafetai Nu'u mo le avanoa. Malo, faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina mo le malu taeao i lenei taeao, ia aua foi le tapenaina foi o tatou mo lenei aso. Ia malo foi le upu a le Atua, faalogologo ai pea i lea taeao ma lea taeao, saga fafagaina ai pea le soifua faale-faatuatua ma tapenapena ai pea le folauga a le tagata ia a oo mai le valaau paia a le Atua, ia a o lo o faapena ona tausia pea le upu a le Alii e pei ona faalogologo ai i aso uma, ia ma tusia mai i ana Afioga Paia. Le musika lea e salani ai le Afioga Paia a le Atua i lenei taeao, faagasolosolo pea le tatou polokalame e pei ona masani ai. Ua. 6 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, le viiga na o le Atua, salania ai foi Lana Afioga Paia, pei ona tatou faalogologo ai i lenei taeao fou. Ia, ae faamalulu atu foi i le tatou au faafogafoga o e fiafia i le polokalame a le Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, Doctor Leusa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri, ia ua le faataunuuina ia le tatou polokalame i lenei taeao. Ia tou te silafia foi, ia o le taeao lenei o lea ua toe tolopo mai i ai le fonotaga a le HRPP e faia lea i Petesa. Ia o lea la e auai ia le tatou fomai o le 10, afa o le 10 lea sa folafola mai e fai ai le polokalame, le fonotaga lea. Ia, o lea sa faapea e fai i le vaiaso lea na tea nei, ia ae peitai ane ia le maua se avanoa ona o fonotaga a le Malo, a le Palemene. Ia o lea la ua uma i le aso ananafi fonotaga a le Palemene mo lenei foi masina, ia faatoa toe fai foi le isi fonotaga i le aso 25 o le masina fou pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai le soifua ma le ola ma le malosi. Ia, o le maualuga o le Palemene o Samoa. Ia, o lea la ua faataunuuina ai le fonotaga lea e fai ai i Petesa. Aso nei, ou te talitonu o mataupu lava e masani ai. Ia, aemaise foi ia le tapenapenaga mo le faiga palota i le tausaga fou, aua o le aso pei lava o le masina o Oketopa, ia e faaulu uma ai ia sui tauva ma resitalaina ai sui tauva aua le faiga palota o lo o lumanai. Lea la ua o le ala o le mafuaaga lena ua le auai mai ia le tatou fomai le Polofesa o le Soifua Maloloina i lenei taeao. Ia tatou tatalo ma tapuai atu mo le fonotaga ia iu manuia i le alofa o le Atua. A o lea ua auai mai ia le Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina, o le Afioga i le Ataaatanoa Telesa. Ia i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i le Ataaatanoa i Telesa i lenei itula o le taeao. Malo soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le soifua manuia i lenei taeao fou. Ataaatanoa. Ia, malo lava le soifua ma le lagi e mama ae nuu faapena foi lau Afioga Toleafoa. Ia malo lava le soifua i lenei foi taeao, viia pea le alofa o le Atua, Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua fafaguina le tatou atunuu i lenei aso. O le mea lea e ave ai le faafetai ma le faamua ia te Ia, ia ona e le o tuulafoaiina lava lana fanau, ia i lenei foi vaitau o le tausaga a lau susuga Aeonuu ma lau Afioga Toleafoa, malo lava le soifua ma le lagi e mama. Faamalulu atu i le i le taeao, na ou vaai atu ua miss call mai, a ua toe fiu e vili atu, lona uiga ua faapea ua amata le polokalame. Ae ui la i lea, ia e viia lava le Atua, pei lava ona ou fai atu, lea ua tatou aulia mai lenei foi aso fou i le faasalalauga, faasalalauga a le Maota o Samoa, viiga o le Atua. O le viiga lena e momoli pea ia te Ia, ia i Lona alofa ma Lona agalelei o lo o faasoasoa mai pea ia mo Lana fanau, ia i lea aso ma lea aso e pei ona i ai foi lenei taeao fou a Aenuu ma Toleafoa, faapena foi le susuga ia Mike. Malo le soifua. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua ataata-noa, lea ua tatou toe feiloai i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai. Sa fesootai atu foi i le aso ananafi, ia e le i tali mai lau telefoni, e leai se mea o i ai ataata-noa, lea lava ma te iloa, ia oe na e mafua na e alaala i ina, ia o lou taumafai lava lea ina ia maua le soifua maloloina atoatoa e ala i togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua i na foi atunuu i Niu Sila e lelei ona falemai, lelei mea uma, ia aua togafitiga mo le soifua maloloina. O lea ua tatou i ai i le tatou polokalame o le soifua maloloina. Lea la ua uma ona ou folafola i le mamalu o le atunuu, ua le auai mai le tatou polofesa, ia a o oe lea o le a e faapolofesa lagolago mai mo le soifua maloloina i lenei taeao, ataatanoa le tesa. Ia o lea faatoa tau amata le tatou polokalame ina ua maea le malu taeao pei ona masani ai. Ia ae viia le Atua o lea ua tatou feofoofotai i lenei taeao ma lau Afioga i le manuia mai le Atua. O misi atu lava oe pe a e le auai i le tatou polokalame. O lea sa ou te talitonu ataatanoa na e te alaala i ina i Niu Sila, ia ona o sailiiliga togafiti, ia aua lou soifua maloloina. Ia toatele le mamalu o le atunuu i nai tama ma tina matutua o paaga le Maota, ia o na e alaala ma papaaao i Niu Sila, ia aemaise foi le soifua matua i ai latou. Talitonu ia o lo o taufai tutusa uma outou togafitiga ma tausiga a alii ma tamaitai tausi soifua e ala i togafitiga o le tino e pei ona feagai ai ma le lē atoatoa. Tualeafua? I, pei o le tulaga lena e i ai a talanoa le TSA, ia e viia le alofa ma le agalelei o le Atua. Pau lava le mea finale i ai, o lea o le aso ananafi na faauma ai le tatou fono foi, Fonousu a le atunuu, ia aua foi le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Ia na ou faalogologo lava lea ananafi ina ua uma le fono, ia ta te faalogologo lava ma le agaga foi lena ma le faanoanoa a ta talanoa mai nuu, i ta te manatu foi lena te le iloa po o Ia, o lea lava e talitonu lava le mea lea na faamatala e le Afioga i le Taitai Sili a o le i faia faiga palota talu ai. O le tatou vaa ua alu ua leai se kapili. A, e alu o lea ua le kapilia le tatou vaa i le taimi lenei a. Ioe, ioe, a sau lava le galu e makele o le 20, ia ua alu le 20. Ia, a sau foi le matagi ua alu le 18, ia ua alu le 18. Ia, a kafe loa le au, ia ua alu lava i le 75 tatou. Ua le asi oogo foi lea, a la e alu lava le vaa latou. I, pei o le tasi lena faailoga e tau mai ai e le o manuia le sa o le tatou atunuu. O lea ua alu le kapilia, ia, mataulia foi lava le vaa foi lea atanoa lea na Na, na, na tau ai lava le saunoaga a se tasi o sui o le HRPP, a, po o le a le mea ua faagoto ai lenei vaa i le Moana, a, Moana Sausau, ae le aumai le vaa lea lea e tele ia i le aoga foi lea e aoao ai foi nai isi foi tama o le maligi foi lea marine a tatou lea e i ai, e foi lea mo aoaoga ma mea faapena. Faatoa ou tau se tofa i ngā matua leai ma se mea o i ai, o le ave faagoto lenei vaa, ae leai se mafaufau i luma atu, po o le a se taua o lenei vaa pe a sefe mai. Ia vaai la i ai i le taimi lenei, o lea ua tatou oo i tulaga pagatia nai a tatou fanau foi lea i ia foi ituaiga taleni ma ia foi ituaiga agavaa. Ia ua leai ni mea e faatino ai, ua o faagoto le vaa. A o le mea la e i ai, o a mea la e i totonu o lena vaa ua faagoto ai faapena po o ai ea na o e suesue lena vaa? Ia, e iloa pe alu alu kafe kafe ifo, e iloa pe maua foi e se isi atunuu o le lalolagi le, a, le vaa, le vaa lea ua faagoto e le vaega lea. Ia, o tala foi lea ina ua tau ai le mafaufau i le aso ananafi a talatalanoa, pe aisea lava, a. Moi. Ia, pei o lagona na fina le na maua mai le aso ananafi. Le isi mea, o lea ua faamuta le, ia a ua pasia uma ia tele o, o, o mataupu foi nale o, sa, mo, mo foi nale o, o le, mo mea o mea ia sa totoe mai e lipoti o le Palemene talu ai. Ia, e 30 ea ia lipoti lea ua, ua pasia faatopetope foi nale. Ia, faapea e mafai lava ona toe oo i ai pe a moomia. Lua, ia, faapea, ia, o mea ua leva, a, ae lau mai na o mea fou foi nale. O le a mea ua fai ai lena tulaga a talatalanoa le TSA? Oi, a leva o mea ia nei na safa ai tatou, e lelei pea le malamalama o le atunuu, pe na lelei le faatinoga aua lea na tatou iloa lelei, na o nei lava tafafa o lenei taimi umi, a, ae tiai le atunuu. Ia lea loa mai nei ma lipoti lea ua faatu mai le lafo e faapea, ia, o le a pasia uma. Ia te au lava ia, e tatau lava ona faamalamalama uma a talanoa Tesa ma Ainu. Tulaga lena, ia, tulaga lena pei ona e saunoa Toleafoa. Ia, e le, a e tilotilo foi i ai Toleafoa Vungi, tusa o se galuega foi lea o lea e faataga fai. O se galuega foi lea e faataga fai, ae po o le a, po o le lipoti o nei, po o le lipoti o le, o le 5 tausaga, e tatau lava ona faa, na faa, faatino faalelei faiga o galuega. A, e le faapea foi lele, aua e le faapea o maua latou totogi o, o, o faaafaafa atu latou totogi, leai. E le o le mea lena lea e tupu nei ia Toleafoa pei ona e saunoa i lenei taeao. Ia, pei o le tasi lena tala foi lena le ta te faanoanoa ai, atonu lava i le latou na mafaufau, a o le sailiga lava ia o le sao ma le mea amiotonu, e tatau lava ona faataunuu uma mea uma nei. Leaga o lipoti ia lea ua leva ona tatou faatali ai, i le uiga o le faataitaiga o le faamatalaga, ia le mea lea na finau ai le susuga ia Olo ma, ma le, ma le afioga ia Lauofo, a, e tiga ona fai atu Lauofo i ai o le, le $5 miliona a le EPC, po o le $6 miliona a le EPC lea, ia ae finau mai lava Olo, o lea na aumai ai afi, a, lea na aumai ai afi tetele. Ia a o lea e fai atu lava Lauofo ia o lea e pepe, ia a o la e finau mai lava ma la e tele tupe. Pei o mea ia ta te faanoanoa ai, o le taua ia o fonotaga nei e suesueina ai le amiotonu o latou lipoti na aumai. Ia, ia manino foi le atunuu. A, e le faapea o le a pepelo mai lava tatou ua gau, a la lava e fai mai lava o la e i ai tupe. O le tele ia o mea ia ua laga mai i luga faiga lea a talatalanoa le Tesa, tele ia o mea ia ou te talitonu ou te fesili ai nei i le Afioga i le Taitai Sili i le Aso Sa ma le tatou hero ia Lealailepule. Ia tailo ia pe na e matamata i le faaiuga o le tatou fonotaga. A Toleafoa e le i leaga foi a nuu e le i maua sou avanoa ananafi i le faaiuga o le fonotaga lena pei ona e saunoa i ai i lenei taeao a Toleafoa. I. Ia, tasi lena vaega Ainuu, se mea e te fia saunoa i lea mataupu? Malo, faafetai ataata noa Tesa. Ia o le mataupu lea e tau faapupula atu foi e le Afioga Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ia o le fonotaga i le aso ananafi lea ona o tatou, o latou lipoti. Mataulia foi e maua le avanoa tele e auiliili ai lipoti ia ma pasia aloaia ai lipoti mai i le Komiti sa e gafa ma lea lipoti faapea foi ma le Minisita e vaaia lea Matagaluega ma ia ma latou lipoti ia na aumai. Ia peitai e le i faapena i le aso ananafi, ia ua vaai atu le Tamaitai Palemia, toe 5 minute ona tapunia foi lea o le o le fono i le aso ananafi, ia o lea la na faatu ai loa e le Tamaitai Palemia le lafo e faapasia uma ia lipoti a Komiti uma ia sa talatalanoaina i le aso ananafi. E le Komiti a le aso ananafi, ia faapea ai foi ma Minisita. Tusa o lea ua faatatope lava le faiga o le o le o le fonotaga i le aso ananafi ma pasia topetope ai loa ia faatalatalanoaga o Komiti taitasi ma ma Lipoti e pei ona talatalanoaina i le aso ananafi. Ia, ae ui i lea, o le mea sili lava ma le taua ua tatou tilotilo ma tatou vaavaai i le eseesega mo mea o taitai, taitai alofa moni ma mataala ia Samoa, i lea sa taitai ai le Afioga i le Taitai Sili, le alo o le Malietoa ia Tuilaepa Sailele, Doctor Sailele Malielegaoi, ese foi ma le taitaiga a le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o i ai nei, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa. Matua eseese mamao taitaiga ia e lua, taitai ia. Ia, aua e moni lava i le, i le aotelega o le, o le, o, o le Palemene, faapea foi le Kapeneta ma sui usufono uma, ae pei lava o le Palemia lava le faauluuluga. Ia, e moni foi i le Fofoga Fetalai, ae pei lava o le Palemia, ia o le lelei lea ma le leaga o le atunuu atoa i ona aao. Lea la ua tatou vaavaai i le aso ananafi i le faatafulu faatatope, ia o faaiuga sa faia i le aso ananafi ona ua le lava se taimi. A o a mea sa faia e le faigamalo lea? A ua atoa lelei le masina o tafafao le faigamalo lea i fafo, fai a latou suegatupe, suega seleni, tafafao fiafia ma olioli. O le a la le mea lea ua oo i ai nei? Ia o lea ua pa malepe le fiafia ma le olioli lea sa fai. Se i fai foi na o ni vaiaso se tasi po o vaiaso se lua e pei foi o le HRPP. Tasi lava le vaiaso sa tatou fiafia ai ma tatou olioli. Toe foi. Leaga la e i ai faiva ma tiute e o e tatau ona fai. E moni lava e leai ni fonotaga o faia, a o la e i ai fono faale-Komiti e tatau ona fai i aso uma, aua la le tapenaga o Lipoti nei. Lea la ua tatou vaai i ai i le faatamala, e le e leai se manatu mamafa foi i ai i le taitaiga foi i le Afioga i le Tamaitai ia Palemia o lo o i ai nei, ia ma galuega aua le manuia o si o tatou atunuu lautele o Samoa. Ia, talosia ia i le alofa o le Atua nā faiga palota o lo o lumanai nei, ia aua le toe sasi lau fuafua ma lau faatatau. Lea ua tatou vaai atu i ai, ia lea ua malepe lava latou ia i luma o le mamalu o le atunuu, tilotilo fofoga o le atunuu i le faaletonu o lo o faaletonu ai le faigamalo, le pati o lo o tu ai nei le tatou Malo i Samoa. Ataatatanoa. Ia, malo lava le tulaga i le saunoaga e Nu'u, aua o le tulaga lava lena, o lea ua tatou matauina lelei lava le mea lea ua agai nei ai le faigamalo lea a le Faatuatua i le Atua Samoa, le tulaga faaletonu ua tulai mai mo le tatou atunuu. A lea lava e silamio le tatou atunuu, Malie lava. Matamata nofo ma maitau mea o lo o i ai. Leai, Malie lava. e le o paua foi ia tatou ia le faaletonu tele lava lea ua i ai. Ia, o lea ua tatou iloa, e le mafai ona taitaiina e latou se Malo. Malie E lava. le mafai. Se vaai i le split lea ua i ai nei foi lele, o fai mai o le a foi o le toatele o le pati la e tu mai o ia latou. E le faapena le tilotilo i ai. E tatau ona tilotilo i ai. E tatau ona tilotilo i ai i lalo o le taitaiga a le Palemia aloaia. Malie lava. Le Palemia aloaia o le atunuu. E le vaai, aua o Laauli, e le o se taitai aloaia lena o le vaega, le Vaega Faaupufai. A ou te vaai atu i le toatele o tagata ia e a foi e saunoa ma fai mai finagalo i luga o le upega tafailagi. E lagolago uma ia Laauli, e lagolago ia Laauli. E na pau lava le mea, o lota faanoanoa, o le taitaiga sese lea na fai e Laauli, ma ana faamatalaga pepelo ia na fai i totonu o le Palemene, tau lava ina silafia lelei e le tatou atunuu, e leai se tulaga faapena o i ai. Pei lava lea, pei lava ona ou fai atu, na pau lava le mea la e fiafia ai tagata o le o faapea o Laauli, o le taitai. O Laauli e le o se taitai, o le Laauli e le o se taitai. O le taitai o le Malo, o ai foi o Fiame. Malie O lava. lona uiga la, o le mea e avatu ai, e saunoa atu ai Fiame, o le mea lena e fai. Ia, o le mea la lea ua i ai, alu Laauli, alu ia foi ia Fiame, a lea ua taatia ai faapea le Malo ua pei se Malo tuulafoaiga, le mea lena. O le mea lena lea e tumau ai lava lou taofi latou, tatau ona toe foi le atunuu i le faiga palota, na tu mai lea o se faigamalo latou te fiafia, fai le atunuu, fai le Malo, fai tonu lelei mo le atunuu, ina ia mafai ona agai i luma le vaa o Samoa. Lea ua fa, lea ua lea la lima, lea la 5 tausaga o tatou faapenei ia, o tatou faapenei ia, a la e fai lava ia suega tupe, e fai lava fuafuaga a le foi o le vaega. E le o tulai mai le tatou atunuu Toleafoa ma Nuu i se tulaga lelei. O le mea lena ou te faanoanoa ai ita ia. Faanoanoa ai ia ita ia i le mea lea ua tulai mai. Malo. Ia, o se manatu lena ia i le mea lea lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Nuu. Malo. Ou te iloa le tulaga na i ai po o le aoga foi lea ua fina le ua laga mai nai mea ua avea foi le le faamatalaina foi o isi lipoti ona o le latou talitonuga o mea tuai. Ia, ae, ia, o a mea tuai, o mea e tatau ona fai. Mea na e tatau ona malamalama ai tatou, e le mafai ona faamoea mai le atunuu. Moni lelei le saunoaga a Tatanoa Tesa, o la e totogi ia tagata nei. Omai, a ua le mafai ona fai le atunuu ma le fai lipoti, ia toe foi i tua e toe filifili mai le atunuu i nisi e mai e galulue faamaoni. Ua lava faaupuga ia e tau mai ai le le faamaoni ma le le savavali o latou tautoga na fai. Ia, e ese la le fai mai o le Tulafono ae le savavali le Tulafono. Ou te talitonu o le mafuaaga lena ua ua faapena ai ona faapuupuu faapena ia ia ma taai faatasi ia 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 lipoti uma nei, leaga lea faatoa fesuiai atu nei isi Minisita. A, o a mea o le a tali mai isi Minisita a o a o sa i ai isi Minisita a latou ia sa gafa ma le tali mai le Malo. Lea la lea ou te talitonu ai foi na le ita ia, Tasi lea auala e faamausaliina ai e taofi, ua leva ona tatau ona faataape lenei Palemene. Lea ua tatou alo i se tulaga e leai se tapilipili. Ia, o le tulaga lena, o le isi lea tulaga foi lena le tatou o, ia, i le mea lava lea lea ua toe agai mai nei le, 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 le a fai lea le pati lea, pati talapepelo lea, ia lea ua toe agai mai nei, ia lea la ua fetuiai. Fai mai le isi vaega faasalalau a le vaega lea, fai mai, ua iloa foi le mea lea sa tupu i Magiagi i le, ia Lautimuia i le mea foi lea o le palota, a. O lea ua toe faamatala uma e latou lena foi solitulafono na latou faia. Ua fai leaga lea ua feita ia Lautimuia, a. Lea ua toe lalaga mea uma, na matua fai lava ma le mautinoa E ala ua latou i luga i le taimi na fai ai, a lea e sau i luga o upega tafailagi. Mea la ia e tatau ai ona malamalama pea tatou, ia, aua ne i faapea o le tele o tusitusiga i luga faapea lea ua toatele tagata a talatalanoa. Leai. O le tagata lava na e tasi e alu suisui mai ona igoa, ma suisui mai foi lena e pei e toatele ni tagata. A o le tagata lava na e tasi. O aikia a tagata nei, ua latou faaaogaina le upega tafailagi e pepelo ai ma faaseseina ai le atunuu. O le toatele o i latou nei, pe tasi le tagata ae 20 latou Facebook la i ai Atatanoa le Tesa. A. Pei e kamilo mai i le isi suafa, e kamilo mai i le isi igoa, e kamilo mai e faavevesi le atunuu. A o le tagata lava e tasi. A. E faapena uma amioga ia e fai e le auvaega lea i luga o luga o le social media. Na atu lea o nai, nai tagata faitau fai mai, e sao pai. Ia nofo foi ia ma fai le faamatalaga, o, e sao pai, o mea lava e o ai mafaufau o tagata. Ae a tatou tuli lava po o le a le tele o mau tagata, tuli pea le sao. A, e faamalamalama lava tatou. E alu alu lava le tagata mafaufau, ia, o le, o le uiga la o le mea tagata nei. E i ai luga o mea ia e komeni mai tagata i luga i pe a fai tatou faatalatanoaga, e sau i lea igoa, e tape atu lea igoa ae sau i le isi igoa, Na sau le isi igoa e kama lelei mai, sau le isi igoa e kenge leaga mai. Ia na pei le fetuiai whina le, o la, a le tagata lava e tasi a, a tatanoa tesa. O le mea tonu lava lena lea e fai e le vaega lea. A, e o faavevesi mai, ia ae omai foi la ia lea toe liu mai le isi itu. Tasi na mea whina le mataala ai tatou, Ainuu. Ae ia te au ia Ataatanoa Tesa ma Toleafoa aemaise foi faafofoga mai o le mamalu o le atunuu. Po o le a lava le tele o latou faitioga o taape i luga o le upega tafailagi, ia, ua toe faitio lava latou ia iā latou. O i la e sao ai le isi alagaupu lea a tatou, ua toe pu lava le vaa o ti'a ia iā ti'a. Ua toe faaafaina lava le latou ia pati ona o latou. O ta te alofa foi i se isi taimi i le Afioga i le Tamaitai Palemia, ona o lana galuega e taumafai e faaiu lana galuega i se iuga lelei. Ia, a lea ua tatou vaavaai atu i le mataga lea ua taatia mai ona o latou lava ia. Tasi lava le tagata lea na faamalolo atu ae sau uma loa i luga faapea mai ia faamatalaga tele mea o lo o gugu ai le Tamaitai Palemia. Ia, o le fesili, o mea a ai? O mea lava a latou. E leai ni soligatulafono o faia e le HRPP, e le Vaega Faaupufai lea a Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai a latou faipule. E leai ni soligatulafono o faia e le, e le Vaega Faaupufai lea e pui, lea agaia nei le Malo, aua ana i ai ni soligatulafono a nai faipule ia, ua leva ona laga mai i luga e aumai, a o latou lava ia. Afai o la e gugu ai le Tamaitai Palemia i le tele o mea, ia gugu ona o le tau puipuia o le latou, o le latou pati, aua le malepe. Ia a o lea ua tasi lava le, le lē puipuia atua o Laauli ae vaai ai i le kulioso i luga ma fai mai e tele mea ia e gugu ai, a o mea a ai? O le fesili, o mea a ai e gugu ai? O mea lava a latou, amata mai lava i le latou soligatulafono ina ua tulai mai e fai le Malo, o i ina na na amata mai ai na gugu le Tamaitai Palemia, ia seia oo mai, ia na gugu gugu mai ai lava lea, ia ua te'i lava i le fai mai loa, Ioane, e matala mai loa alu Laauli e tali ana faamasinoga ae kulioso mai loa ma le, ma le fili. Ia o le tala lena ta te O au la ataatanoa, o lea ua ou vaavaai atu nei, ua amata ona fai faasau faasilasilaga ia faatosina foi a le toa 20 lea lea e i ai nei, a ua taitasi uma, pei lava o le amataga. O au la ou te, ou te aamo. O le uiga o lau aamo, o ai le vale e toe fia palota i nei tagata? Ia ai lava na o latou aiga ma ni tagata foi ia e, a o au ia, Ke fai aku lava e le toe maʻimaua se ekisi i ia ituaiga tagata. O ai e toe faatuatua i ai? E tau, e tau ama mai le 15 aua e moi lava alaga la e i ai ia nai tagata e i ai o latou mafaufau lelei e fai ai le Malo. Ia, a o le 20 lea, oi sole, ia ia te au ia, o le ulupoo lava o le ulupoo. Ua mataga lava le latou pati, ia o ai e toe fia palota i lea ituaiga pati e tusa o le pati lea, o le pati lea ua faafeagaiai ai le lalolagi lenei o Samoa. Le pati lea ua latou aumaia le fetuiai ma le ma le ma le loto leaga i totonu o le atunuu nei o Samoa, e loto leaga ai le isi Samoa e lagolago i le HRPP i le Samoa e lagolago i le FASA. O le mea lea lea ua fai e le pati lea, ia faatasi ai ma le feagaiai i totonu i aiga Toleafoa, a maataatanoa, o au ou te le toe manao e tupu lea mea. Tatou o i le faigamalo, ia aemaise le pati, tatou o uma e lagolago le pati e maua ai le manuia o Samoa. O ai le pati? HRPP, le Afioga i le Taitai Sili. O lea foi ou te vaavaai atu foi ua faasau foi le isi pati, ia o au ou te le iloa sao po o ai le igoa o le pati. Leaga la ou te vaavaai ai i tusitusiga ia e sau faapea o Tumua ma le Pule i le Ola. Ou te le iloa la po o le a sao le pulepule po o Tumua, aua o le upu sao lava ia o Tumua ma Pule. Ia, a o la ou te vaai atu o Tumua ma Pule i le Ola. O le pati fou lena a Taatanoa, ou te le iloa la po o le a le sao a Taatanoa. Ae tatou o e lagolago le HRPP, pau lea o le faigamalo o lo o i ai tagata e alolofa moni ia Samoa. Toleafoa ma Taatanoa. E faasao atu le suafa o le pati lea Aino. Ia ua alu foi le tagata tusi le faaopoopoga lena. A o le pati sao lava ia i le amataga na ou vaai i le pati. Ia la e tusi mai lava le pati o Tumua ma Pule. Ia ua ai foi le saminitula. O le tatou atunuu, o le faamolemole tatou le au tusitusi, ia, se i alolofa ia nai pati o lo o taumafai e finale e manuia ai le atunuu. Ia, o le manaia ia o le suafa o si pati, o le suafa o le pati o Tumua, ia pe faasino i Upolu, a. Ia ma Pule, Ia Pule ma sa Pule, ia, i Savaii. Ia, pe faasino la i le, ia finale i Savaii, a. Ae galo la i le tagata lea na faasuafaina le pati, a. E faafefea le aiga i le tai, a. Faafefea le aiga i le tai ma le Vaa o Fonoti, a. Ia, mataulia foi o tatou, a tatou, a tatou o loa e faavasega le, le, a. Ia, ona aafia uma lea, aua la e sau i totonu o le faalagiga o le atunuu, a. O Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, o lea ou te faalogologo atu pei lava o le Peresetene o le Afioga ia Fonoti Molioo. Ia, o lea la faasao mai i e le Afioga ia Puaiaganoa Tuifaasisina Tauvao. Fai mai o Tumua ma Pule Reform Republic. Ia, la, leaga la faapalagi ua atoa la i ai le faapalagi. Ae ana manaia la O le toe ao maiga, o le toe. Ae na tuu faa, tuu lava la i le tulaga lea i ai, Tumua ma Pule Ituau ma latou Aiga i le Tai, ia ma le, ma le vaa o le o lo, o lo Peresetene. O le, o le o lo Peresetene, o le Afioga ia Fonoti Molioo, ia po o le fetalaiga foi i le too o le fua ia ia Molioo Fonoti, a, io. Ia, leaga e manaia le igoa o le pati, aua o ia la e Peresetene, manaia atu, Mua ma Pule Ituau ma latou Aiga i le Tai, ia ma le faa, ma le vaa o le o lo o faaigoa ai le pati, a, o le vaa o Fonoti. Ia, e le, le tulaga la e i ai Finale, ia te ita ia, O uiga la, e na o Tumua ma Pule a, ae le taulia ai le aiga i le tai ma le. Anu, o lea e tau faamalamalama atu le mea ia sosoo mai le igoa umi o le pati. Ia, le tou nofo lava outou faaleaga le pati o lou uso, o la e lava Ia, sao le pati o tatou lou. talosia ia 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 faiga pati ina ia tatou filifili lelei i se pati e tulai mai mo le manuia o si o tatou atunuu i Samoa. O le pati lea lau iloa i ai ia Fina lea, Fina, o le pati lea pe latou te lagolagoina ia le HRPP. Pe e mafuli latou e lagolago le HRPP, e le pei o le pati foi lea faamuamua e Samoa, a, ae o lagolago le FASA, a. Pei o le agaga o nai toeaiina ia, ia, Manaia. ia, pei o le agaga foi lena o le afioga ia Fina lea ia Fonoti Molioo, a, Pio Molioo, pei o le agaga foi lena le e lagolago le amiotonu, a. Ia aua o la tatou vaai atu nei pei o pati tetele lava ia e lua lea ua tatia mai, faatasi ai ma le tautua lea e le i, a, le Professor Afualo. Pei o pei o pati ia la ua i ai i le taimi lenei. Ae a tulai mai la le pati lea lea e aumai nei e le Afioga i le Peresetene ia ia Mulio, a, lona uiga, o se mea lelei tele, a, e moni foi la ua nofo foi le tagata ma faaopoopo le faaumiga o le pati, a, ae o lau talitonuga, pei o le aotelega o Samoa atoa. Pei aoga foi le tatou faamanatu aua e le i taitai oo i le taimi e fai ai le faiga palota. A o ia aogatelega o nei mea uma, ua fememeai solo le atunuu ainu. Malie Ua le iloa po o, po o fea e ave ai le talitonuga. Pau lava le talitonuga a le atunuu, 40 tausaga o tulai mai le HRPP, a, e le i oo le tatou atunuu, a. Ae a sau nei la se pati fou, ae te loa sau luga i ona feoloolo ai le FAST, a. Lea tatou te le i vaai ai, a. O le mea lea e tatau ona fai i ituaiga pati nei, a. O le omai lelei e mulimuli i lalo i tama lapopoa ia, a. Aua o le mea mautinoa lava a talanoa le TSA, ia ailoga e toe palota se isi i le FAST. Aua o mea ia ia o mea e talanoa ai tagata, lea tatou te talanoa ai. Malie A, la. matania o tatou lea e nonofo i fafo. O le toatele o mea ia e, e alu solo i luga o upegatafailagi, o tagata e nonofo i fafo, nonofo i Amerika, nonofo i New Zealand, nonofo i Australia, ma isi itu o le lalolagi. A o Samoa ia, Samoa ia. I le taimi nei o Samoa ia, e 100% le latou lagolago i le HRPP. O le pine le faamatalaga a Toleafoa, o le ala lena e sau ai Laauli i luga o upega tafailagi, e le o maua sana vaega i Samoa. A, na maua le vaega a Laauli i Samoa ma le latou fina le FAST i le taimi lea a o foufou mai le faiga palota lea talu ai. Ona o le a? Sa le malamalama nai tagata. Na sau loa lea o Laauli i inei avatu uma le toatele o tagata na i fafo, ia ua fai atu latou faatosina i latou aiga, e o e palota i le FAST, e manuia ai le atunuu, manuia ai outou, o lea e tufa atu miliona, o lea e avatu le a, o lea e o e palota i le FAST. Vaai, e oo lava i tagata e te molimauina le fono i le taimi lenei a talanoa mai nuu, Seasea e vaai atu i isi faipule faaali ni manatu ainu. Ioe. E nofonofo lava. Aisea? Leai ma se mea na alu atu mai i totonu e fai se sao o le itumalo. Aisea? Leaga na sao atu i luga o le faatosina leaga lea. Ave, pau lava le mea sa vaai ai tagata, e le o vaai pe, pe te agavaa e momoli le tofa a le itumalo i totonu o le Palemene. Pau lava mea la e vaai ai o le upu FAST. Ai te FAST? Palota ai. A. Le a la mea lea ua tupu mai? O le afa o le Palemene e te vaai atu lava na o sui a le HRPP, tulai mai, tulai mai, tulai mai. E feoloolo lava nai, nai tagata atamai e, e, e tu mai i le itu la e te vaai atu, ia tu mai ia, ia Toelupe, a, Semo, ia faaali lona manatu, e se lou fiafia i, tu mai ia, ia Ansi, a, Leota, faaali lona manatu, ia tulai mai ia Finale ia, ae a tutū mai nei le isi aualii la, a, sole, O fea ni mea fai mai e alii fono maka ai? A. O fea ni mea e, a. E, e ese a mea e finale i ai, talu ai, e le i, e le i aoaoina latou i le tulaga faapolokiki, tulaga finale mo aoaoga aua le lumanai mo mea o. Te silafia oe Toleafoa ma ataatanoa, ataatanoa. Ia te au ia, po o le a lava, po o le a le atamai, ae a e pepelo, E, e le aoga uma lava lou atamai i lou pepelo. Ae afai e te lē atamai, ae e te tautala lava oe ia i le mea na e te silafia faatasi ai ma lou faatoga i le Atua e faagagana mai oe, faapoto mai oe i le mea e te tautala i ai, ese le fia faalogologo ai o le mamalu o le atunuu ataatanoa le tesa. Pei la o le taimi nei. Po o le a lava le suamalie o upu a Laauli ia e tautala ai, o au ia pei la ua tautala mai se kiapolo i oka kaliga, ia se a? Ua mafiafia le pepelo, ua mafiafia le pepelo. Le pepelo lea na faasuka ai le palota a le mamalu o le atunuu e tuuina atu miliona. Le a le mea ua tulai mai i le taimi nei? E le uma miliona a isi, a isi, a isi itumalo, aisea? Faailoga lagu. Ua le tuuina atu miliona ia, ae tuu, e na o le latou lava ia pati, tiga na gaoi faipule i le, i le miliona, a la lava e ave lava le miliona, aisea? E faailoga lanu. O le mea la lea pei a afaina ai le tele o nai pati fou ia la a omai. Ae ia te au ia, po o le a le pati, ae a faamaoni, pei la ona talofa ai le Afioga i le Tamaitai Palemia i le tele o ana tausaga o galue i lalo o le vaavaaiga a le HRPP, o mamalu ai lava ia ma fai mea tonu ma aua pei foi ona ou fai atu, e ese lou alofa i le Palemia, e ese lou alofa i le Afioga i le ia Fiame a o tulai mai i lalo i le HRPP, pei foi lea na ou faamatala i le isi au na matou o i ai ia Fiame a o avea ia ma Minisita seia aumai se fale o le Malo se i fai ai le matou fono tatalo. E ese le, ia a o le taimi la lenei, ia talofa e, aisea? Leaga ua malosi le mafiafia o le pepelo lea e i ai nei ataata no. Malie, leai o le, o le, o le, o le tulaga lena aua e, e leai lava se isi e le o iloa ia, ia Laauli. Ia ma ana mea sa fai muamua atu i totonu o le fono, fai tautoga pepelo, fai lana tauto pepelo, a o la e faalogologo le mamalu o le atunuu, a o lea faatoa uma ona faaaoga le, faaaoga ia le Tusi Paia. Lea e faaaoga le Tusi Paia i totonu o le Palemene, a. A lea na fai le, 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 lea na tatou iloa uma lava le mea na oo i ai, a. Lona uiga, na tatou iloa ai mo i ina mo mea o tagata e leai se matau i le Atua. E le o i ai ma se matau o le Atua i ai. La e manatu lava i ai, ia o se mea lava na le, na o lou pepelo lava ia ua sau ua toe, toe maua au mea ma fai au ia, ia, ia lau galuega. A la e leai se, e, e le o, ke le o, ke le o manaia i ia ituaiga, ituaiga mea faapea. That's what I'm thinking. O le mea lena lea ta te mafaufau ai ta ita i le tele o le faaletonu ua fai e lenei tama, tama o Laauli. Tele o le faaletonu i le, i le, i le sui o le, le sui, sui a faipule o a foi o, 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 o le foi itumalo. A, ia na o lo ta alofa ai, na o lo ta alofa ai lava i ai, i le tele o ana mea ia e, e, e faaletonu. A, a la e fai lava. E, e tele o mea faaletonu le, a la e fai lava. La e fiafia na ia, pe o, pe o, pe o se, pe o, pe o se vaisu le mea lea ia, ia, i, i le alii faipule. A, lea tatou te iloa uma, e le o sao, e le o, e le o lelei le mea lea e fai. A, na o le totoe lava o, o, o faipule ma, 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 a lea tatou te iloa uma, matua sese lava le mea lea o ia, ia le, ia, ia le, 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 le sui o le, o le itumalo. Le mataga o le upu foi lea o le sui o le itumalo, o le faatino ana galuega e fai, e le o talafeagai. Lau Afioga ae uma lau Afioga Toleafoa. Tusa o le mea lena o lea ua malamalama uma ia, ia, ia tulaga na i le faafofogaaga a le atunuu. Ae pei ona avatu se faamatalaga foi na le, le mea na mafua ai na sao mai le toatele o tagata nei. A, na sao mai luga le upu foi na le, le faaleagaina o Tuilaepa ma le HRPP, lea na saofaga mai le toatele o i latou. Lea la e fai atu le faamatalaga a Toleafoa, E le i lelei na filifili e le tatou atunuu ia, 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 ia le palota talu ai ona o le tele o le pepelo lea sa fai. O nei la i Ausetalia ma Amerika ma Niu Sila na alu atu ai le faatosina lea i le pepelo lea. Le ala foi lena e malosi ai lava ona o tautala i le tulaga lena, ona ou te iloa le mea lea na tupu ai le faafitauli. I le taimi nei la i Samoa foi lea a talanoa le tesa, Ua malamalama lelei Samoa i le taimi nei. Mea foi na ou te le popole ai. Lea ua iloa lelei e le atunuu le mea na tupu. A la lea ua toe alaga mai lava latou, lea ua toe fetuiai ia ma toe lau i le isi itu le isi itu, le pepelo o le isi itu. Lea la ua matua lau mai uma faaeleeleaga a Fiamē i le vaega lea, e oo lava i le sa Minisita ia foi le ia Mulipola Ana Rosa, matua aumai ai i luga. A, o le a le feau taua la e mai mea nei ia tatou ia e faalogologo ma tatou. O le feau taua lea mai mea nei ua lalaga mai latou, lea ua toe tau e latou le latou piopio mai le latou 5 tausaga lea. Ua toe faamatala uma e latou mea piopio na latou faia. E le i fai atu tatou e faamatala mai. Omai lava latou faamatala mai. Omai lava latou o luga o le media o tau i ai. Ia, o latou media uma ia sa pepeloa le atunuu, o lea ua toe omai a latou toe faamatala i luma o le atunuu. O mea na e le iloa e tatou fuafuaga a le Atua. Tatou te le tigaina e tau faamatala le pepelo o nei tagata. A lea ua omai a latou Samoa i totonu nei atunuu lea i tatou, aua e le palota. Le ala lena le naunau a Laauli e faasese pea nei tagata, Oi, tou te o atu tou te paloka. Aisea? O iloa e Laauli e le maua sana paloka i Samoa. Aisea? Ua liliu le atunuu. Aisea? Ua iloa le atunuu lona pepelo. Aisea? Ua oi le atunuu. Ua taugata ia le soifuaga i Samoa ona o le a? O le malosi o le pepelo a Laauli. Pau lava le mea e manao ai tagata nei, e manao le power. Vaai ai a Fiame o le Palemia, a lea ua osofai lava le power lea ia Fiame, fia fai power, a, ae le i faagau mai ma sana power. Na sau ai leai se mea, ae vaai la i mea nei ua fai nei, ua fia maua le malosi, fia maua le power lea. Mea la lea a tatanoa, ou te le o popole tele i Samoa. O Samoa, o lea i ai i Samoa, ua e vaai i le media i Samoa, ua matua malamalama lelei ia tusitala i Samoa i le taimi nei i le mea lea ua tupu. I totonu la o Samoa, e matua leai lava se fasa i le taimi nei. Matua leai lava ma se mea. I nei la i fafo nei, lea e faaauau lava le tau faavalea lea, e mafua mai i polokalame ia i fafo. Ia, a faalogologo mai la polokalame i fafo, tali mai la, o le a le tou mea lea e fai i le Malo? O lea ua uma nei ona outou omai o outou o le Malo, ae toe aumai foi le ata tou o lau le piopio o le Malo, o outou lava. Outou lava e tasi. Manaia le tatou talanoa malamalama ua lea e faafofoga le atunuu. Oi, na outou omai i totonu faasolitulafono, ae na outou fai mai na tofia outou e le Atua. A o le a la le taimi lenei? Ua le tofia ia, ia, ia Fiame ma latou i le Atua ae faapea o outou. Vaai, le leaga o tagata nei, a. Na o i totonu e tasi, na o i totonu o latou i le FAST. Ae emo ifo le ata, ua 15 o ia Fiame, ae 20 o ia Laauli. O lea la ua lalau atu e Laauli ia le vaega o Fiame, e le i filifilia outou e le Atua na filifili matou. A, a o aso ia tulai mai le tamaitai Palemia, Ia ua o solo fai mai o le uluai tamaitai Palemia o Samoa na filifili. Ia ua tau fua le suafa Nafanua. A ua toe taua fua Nafanua. La e maoae lava mea na fai e le fine le tamaitai ia Nafanua. Lea la e maoae lava ana valoaga ua manuia ai Samoa. Ae o lea ua lea mea mai o Nafanua. Aua le taua fua le loomatua. Tau pea outou. O outou ia ua leaga ai le atunuu. Aua le fai ma tau fua igoa o isi tagata. Pei o le mea lena lea e fai atu talanoa Tesa, ua omai lava latou toe tau mai luma o le atunuu. Taimi nei la, aua toe tapea tou video, faamaumau pea tou video aua lea ua lata mai le paloka e toe ave i ai le mau lea, vaai, o outou lava na outou fai mai o le Malo lenei na tofia e le Atua. Lea la ua iu loa fai Fiame ia Laauli i le faiga faamasinoga, o lo fai mai, e leai la e le i tofia e le Malo, e le i tofia e le Atua le vaega le la. La ua ave, la ua ave i le faamasinoga le na tofia e le Atua. Se faamolemole, e le mafai lava ona faatusatusaina se isi o outou ma tagata i totonu o le Malo o le Atua. Te silafia oe ataatanoa Tesa. Ou te le iloa pe na e silasila i le faatalatalanoaga foi a le a Tamaitai Palemia ia faapea foi ia ia media Samoa. Ua ou mafaufau atu ai lava i lau Afioga i le ataatanoa a le Tesa, aua o oe lava lea sa e finau malosi e tu i le, o le media ia e tu lava i le ogatotonu. Ia na ou ata lava lea ma ou faapea, ataata lava lea faapea, ia lele, e fai uma ai lava miki ataatanoa i gutu o le auvaega ia tau tatala mai leaga e talapepelo. Ia, oo foi la i le taimi ua uma loa le faa-interview foi o si toeaina, faatalatalanoa o le Afioga i le Tamaitai Palemia, oo mai foi lea faatalatalanoa le, le, le Taitai Sili. Ia, i le aso lava lena e tasi, uma loa la faatalatalanoaga a Taitai Sili, ae faatoa maua loa le latou avanoa e talatalanoa ai, toa 20 foi lea e i ai Laauli. Na la na ou vaai atu ai lea i le tele o le au media sa tu malosi e lagolago pepelo a Laauli, lea ua latou fesiligia lava Laauli i le i le latou faatalatalanoaga lea. Na ou mafaufau atu lava lea ia te oe ataatanoa Tesa, ma e te matuai ou le fia fia faamagaloina lava ia ituaiga media faapea talapepelo i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu ataatanoa. O le mea lava lea e manaia ai, e leai lava se mea e ogatusa ma lou saunoa lava o oe i le mea sao. Pe te aiga i ai, pe te le aiga i ai, ae faalogo atu e sese mea la e fai. O le a le mea la o ia lagolago? Matalia Inu, a, o le vaega lea ua saunoa ai Inu, ia, pe ua o isi media, o latou lava e o latou ia Fiame, a, a o isi, e o ia Laauli, a, lea lava tatou vaavaai atu nei i le ako o le vaega a Fiame, a, le tuuina atu o le vaega a Fiame o Laauli, a, i le mea lea na ta vaai ai nei. Ia, a tatou vaai foi la i le vaega a Laauli, le tuuina atu foi o Fiame i taimi ia, ia malamalama lelei le atunuu i le faiga o le taaloga, a, ua atu nei media a Fiame, a, tagata ia e lagolagoina Fiame, a, aua e i ai le isi, le isi media na e lagolago ia, ia Fiame. Ia, taimi la ua tuufaatasi Laauli ma Fiame, e o uma lava i le pati e tasi lau vaega ia. Ia lea la ua sau nei ua, ua, le a foi le tala le, a manao nei le Saina e kala le tupe foi lea i nuu, a. Ia na alu atu loa le Saina tilotilo avatu ia oe le tupe, ia e le iloa e le Saina po o le a le kala e kala ai, alu atu loa fai mai, cut, a. Lea la ua cut le mea la ua i ai nei, ua tipilua le fasa, a. Ua o le vaega Laauli, ua o le vaega Fiame. O le mea foi la lea ua tupu i le taimi nei, ua le gata ua tipilua, ia ua atu foi media a le FAST, ua atu foi media a Fiame, a. Ia, a atu la e interview Laauli, ona atu loa lea o le vaega lea e au ia Fiame, a, ia tui si toeaina o Laauli ma le latou vaega. A uma foi lea ona omai foi lea e interview ia figa lea ia Fiame, ia omai foi le vaega a Laauli, a, tui Fiame, a. Lea na tatou vaavaai ai Ke silafia oe ataata noa Tessa, ua ou ataata aamu lava i le maita'i foi lele na fai atu iā oe e 300 lana tupe i le vaiaso lea e totogi atu ai ai. E ia, ae faamalo lava i lau Afioga i le ataatanoa Tessa, e ui lava ina e gasegase i lenei vaitaimi, ia ae aua le popole, lea lava o lo o talanoa mai le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le le tatou sui mai Samoa, le Afioga foi i le sui usufono ia Lealailepule, aemaise le Afioga foi i le Polofesa ia Doctor Afualo, ia ma faalauiloa mai mea o lo o tutupu ma tatou talatalanoa ai pea i aso uma. Toleafoa. A omai nei la Atanoa, a omai nei la media o le vaega lea, ia o atu tui ia, ia, ke iloa ai taimi e fai faatalatalanoaga, ia uma loa faapea loa le tala a le vaega Fiame, ia ua tele ina faaleaga matou e le FAST. Tele ina faaleaga matou e mai lea o Laauli. Ia o lou tatalo lava lea e fai atu ia i latou, a, faamama le sausau, a. Ia, e faapena foi la media a Fiame ia, Laauli ia, a, ua, o le mea la lea e tupu nei, ae ao mai nei la i luma o le toeaina, ia, ia Papa Stui po o le Afioga i le Taitai Sili, ia ona fiu loa lea o le toeaina e faatalitali ni latou fesili. Aua foi la leaga leai ni fesili leaga e leai ni mea sese o faia e le toeaina. O le ala nofonofo nei lava le Afioga i le Taitai Sili ia, ia e i ai ni tou fesili. Ia a le iloa ni toe fesili, ia tatou o tatou malolo se i toe maua nisi fesili toe omai. Ae a o nei la ia Media Samoa i le vaega lea, lea la ua tatou vaai nei, lea la faatoa sao le faiga o le mataupu. A, o lea la ua e vaai nei i le media lea i Samoa i le taimi nei, toatele o i latou e tutu mo Fiame. A, e finale, a, a o le toatele o media Laauli, o lea e alu atu i fafo. A, O lea la ua vaai nei i le taimi nei, e i ai isi media i fafo lea ua o uma lava e lagolago le Malo, ae tuu Laauli. Aisea? Ua iloa uma e tagata i le pepelo o mea ia e fai e Laauli. Ia, o lea la tatou vaavaai nei, ia e le iloa e tatou fuafuaga a le Atua, pau lava le mea lea ua tatou iloa, ua tatau ona toe foi i tua e fai faiga palota. Lua, ua malamalama le atunuu i Samoa, e le se pati lelei lea e taitai ai Laauli. O tagata uma ia e lagolago Laauli, ia o ni tagata e e le toe talitonuina le atunuu a talanoa. Pei o le mea lena lea ou te talanoa ai au ia, aua po o le a le tatou vevesi i fea, e leai lava ma se isi o tatou e palota, e palota lava tagata o lo o nonofo i Samoa. O le ala lena e sau ai Laauli e taumafai e fai lenei tau faasee, e avatu tagata i fafo, aua ua iloa e Laauli, e le lagolagoina ia i Samoa i le taimi lenei, atalanoa le TSA. Malo, lea ou te vaavaai atu ataatanoa i le tumu mai o le, o le fonotaga o lo o faia i Petesa i le taimi lenei, la ua amata. Vaai atu i le tumutumu mai o le mamalu o le atunuu o lagolago le tatou HRPP, ia viia lava le Atua, faafetai lava o lo o lagolago pea le mamalu o le atunuu ia i se tatou Vaega Faaupufai, aemaise lava le Afioga i le Taitai Sili, Sui Taitai, ia ma nai sui usufono o lo o finaua le taua le taua o le amiotonu i totonu o le Palemene o lo o i ai nei. Ia ae ataatanoa, ia ona o le vaai atu i le tatou taimi, ia a i ai se isi mataupu e te fia talanoa i, maua lou avanoa, ia ma e faamavae mai ai foi i le tatou au aiga i lenei taeao. Ia, faafetai lava Aenuu, faafetai foi i lau Afioga Toleafoa i tatou mafutaga i lenei taeao. Ua momoli atu foi le faafetai tele lava i nai o tatou tama ma tina matutua ia o lo o faia pea le faiva o tapuai, ia aua foi le faataunuuina o le tatou polokalame i lenei taeao. Avatu le faafetai i lau Afioga Aenuu ma lau Afioga Toleafoa ma le Susuga ia Mike ia i lenei foi taeao. Ia alofagia e le Atua fuafuaga uma a le tatou atunuu i lenei aso, ia faapena ona faapena ona fesoasoani pea le Atua i faamoemoega uma lava o le tatou atunuu. Ia mafuta mai pea o ia mo tatou i lenei aso, ia seia tatou toe feiloai foi i se taimi o lo o muamua. Ia ae manuia lenei aso i fuafuaga a le tatou atunuu. Faasoifua ia lau Afioga Toleafoa ma lau Afioga Ainuu i lenei taeao, ia manuia lenei aso. Faasoifua ia. Ia faapena foi ataata noa te sa, atonu foi ia maua se isi avanoa e toe talanoa atili ai i lenei aso. Ia e alofa tele atu, manuia foi au fuafuaga o lo o faia, faamanuia foi le Atua i feagai ai ma togafitiga, ia aua lou soifua maloloina, ia alofagia e le Atua foai lou malosi atoatoa, ia aua le faaaogaina pea o taleni na foai atu e le Atua i nei mea tau faasalalau e pei ona tatou galulue ai. Ia ma alofa atu i lenei aso, ae faasoifua mo lenei taimi ataatanoa. Ia, alofa atu foi i lenei taeao, manuia le aso ma fuafuaga, faafetai lava. Ia, o le ta, e i ai se mea e toe fia saunoa i ai Toleafoa, a o lea o le a faauma le polokalame? Leai, lea ua uma ona faatofa atu i le tatou Malo faalogia le Afioga ia Tatanoa Tesa, ia na momoli atu lava alofaaga i e uma lava o lo o i Petesa i le taimi lenei Ainuu, ia manuia lava le fonotaga a le tatou Pati, ia aemaise foi lau Afioga i le Taitai Sili, ia ma faipule uma lava le HRPP, ia, ia maua se tonu lelei, tapena atu, ia aua foi le faiga filifiliga a le atunuu. Faafetai Ainuu. Malo faafetai, talitonu foi o le tatou polokalame lena mo lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai paaga le Maota i luga o le api o foliga faapea foi i luga o le tatou YouTube. Ia malo le eva mai, afioga foi Tuifaasisina, ia manuia lava lou aso. Aemaise nisi o le manuia foi le aso le tatou YouTube faapea foi ia le au tusitusi i luga o le Facebook. Nisi o lo o mafuta mai totonu o falefaigaluega, faamanuia le Atua, puipui outou mai faigata o galuega, maua le malosi aua le tausiga o nai aiga, o le au ave pasi, le au ave loli, le au ave Uber, taxi, ia puipui outou mai faigata o luga o le alatele, maua le mataala, aemaise lava le pasi a le Maota Samoa, viiga o le Atua, HRPP, lau fetalaiga Gafupula, Saluatele Moores, ia manuia lava le feaveai o pasi lapopoa a lenei atunuu. Tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua i maota ma laoa aemaise o le ao sinasina i nai tama ma tina matutua, tupu ma ee o Samoa, ia manuia lava lenei taeao, lenei aso i lau tapuaiga. Tatou feiloai i le aso Toonai pe a pule alofa le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola, ae faasoifua ia Samoa. E